Moien, mäin Numm ass Amir Grumberg an ech si geléierten Affekot. Ech schaffen als Verbandsconseiller a Jurist hei bei der Fédération des Artisans zu Lëtzebuerg. An der Positioun vum Verbandsconseiller hunn ech divers Aufgaben. Dorënner falen ënner anerem d'Organiséieren an de Suivi vu Comitéssëtzungen, Assembléeën oder aneren Evenementer vun eise Memberen. Et beinhalt awer och d'Analys vu Gesetzesprojeten oder Ännerungen an eventuell Entrevuë mat de zoustännege Ministèren. Eis Membere kënne sech awer och bei ons mellen, fir all aner Froen, déi se hunn, a mir stinn hinnen ëmmer zur Verfügung, soll et ëm Aarbechtsrecht goen oder ëm iergendeen anert Thema. Ech kann d'Entreprisen an d'Patronen aus dem Handwierkssecteur just encouragéieren, Member vun der FDA ze ginn. Dir kritt hei en exzellenten administrative Kader gebueden, mat professionelle Mataarbechter, déi Är Positiounen duerch Lobbying, Engagement an eng concertéiert Zesummenaarbecht no vir bréngen. Wann Dir weider Froen hutt, kënnt Dir gären onseren Internetsite ënnert www.fda.lu besichen. Dir fannt do all weider Informatiounen iwwert eis Memberverbänn, iwwert FDA am grousse Ganzen an eis Evenementer.